Kabombo, for parent ka kadi, amom kadi dagiti animal keta mabalin ang maaramat para iti therapy dagiti individual. Ngagsagsagaba iti anyaman a parikot iti salon at dagitoy. Daytoy ket maawagan kas animal therapy. Para iti nananay nga eksplansyon na saktan iti daytoy ituloy yung arod. Abuyaan ti segment tayo a health and beauty. Ti animal therapy uno pet therapy. Kati pa nakausar dagiti animal kas pamayan at tumulong kadagiti tattao at tumulong manipod iti sumagmamano a pisikal ken mental a kasasaad ti salon at dagitoy. Sigon kadagiti eksperto nakadepende ti therapy kadagiti individual nga addat isagsagabaan da. Mabalin apilyan dagiti tattao ti anyaman a klase ti animal agraman dagiti aso, kabalyo ken dagiti tumatayab. Ti animal assisted therapy kat saan laeng at therapeutic a pagpilyan iti kadwan a kaso nga mabalin a nasaya at a pagpilyan para iti dadduma at tao. Mabalin a makaipaay dagiti animal iti liwliwa aletuan dagiti dadduma no adda ang tunggad uno mga ramid pay kitdi kadagiti direkta nga aramid at tumulong iti kasasaad ti maysa a tao no kasapulanda. May saday kita ti komplementaryo wano alternatibo a panangagas. Rumbeng na pasayaat nangam saan amang sukat iti dadduma a panangagas. Iti pakabuklan ti panggap ti animal assisted therapy. Katap no maksaya na wano matulungan dagiti tattao amang combat iti sumagmamano a sintoma ti naduma-duma ang kasasaad no mabalbalin. Mabalin na dakkel ti nagdudumaan ti eksakto akita ti animal a panangagas depende no anya kasasaad ti adu iti tao ti kita ti animal kano anya akita ti therapy ti paayda. Ti panangagas babaan kadagiti animal ket mangbangon iti konsepto a maawagan iti human animal bond a mangiladawan iti tarigagay dagiti tattao a makilangen kadagiti individual uno kadagiti animal. Para iti adu nga individual, babaan ti panakilanganda iti animal, kat mabalinda ti mangbukal iti band kadakwada. Daytoy connection kat mabalin amang pataod iti makapakalma at kasasaan ti tao. Daytoy kat mabalin na makatulong iti tao iti sumagmamanu awagas, kas iti panangkisay iti boredom. Umadado panagaraw kan aktibidad babaan kadagiti panagna ken panagayayam panangipaay iti panakia kadua ken panangkisay iti loneliness panagpasaya ti rikna ken sapasap a pagimbagan. Dagiti positibo a panakilangan iti maysa nga animal ket mabalin nga agtungpal kadagiti pagimbagan iti panunot ken bagi kas iti panakakisay ti stress ken ti pakabuklan nga ad-addaan na timbeng a kasasaad ti isip ken emosyon. Ti proseso ti animal therapy ket kagangay a pakairamanan ti animals handler. Masansan nga iso ti makinkukwa amang iyang iti animal iti tunggal animal therapy session. Ang trabaho ti handler iti sidong ti panangiwanwan ti doktor at tapno matulungan ti tao amang ragpat kadagiti therapy da. Nupay mabalin na makatulong ti panangagas kadagiti animal kadagiti tattao nga daan iti sumagmamano nga issue ti salunat mabalin asaan nga umiso dayta iti amin. Sumagmamano at tattao ti mabalin nga allergic kadagiti animal agagangay nga adda pasatda iti therapy. Adwa tattao ti allergic iti dander manipod iti buok ti aso. Para kadagitoy nga individual at ti panangagas kadagiti animal akadwa ti aso ket mabalin amang patawod iti at adu nga amang makadangran ngem iti pagimbagaan. Mabalin mo't asaan laang a komportable wano mabuteng dagiti dadduma kadagiti animal. Mabalin adida pilyon daytoy akita ti therapy tadayta ti mang pataod kadakwada iti nakaro na stress. Ara sapay kadagiti agsagsagaba iti anyaman a health condition ket makabirok iti umnang a therapy a may anamong kadakwada. Ditan nga rot ti nagpatinggaan iti segment tayo a health and beauty. Makadwayo man ti pagayom nyo into na sumaron na Domingo. Bombo Jenzel Paiso para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo